Kun sinun ütleb midagi WHO, mis siis kun ma ütleksin lühendasemel World Health Organization või veelgi parem eesti keeles Maailma Terviseorganisatsioon? Ma julgen arvata, et see kõlab juba veidi tuttavamalt. Aga kas sa oskaksid vastata, kui ma küsiksin, et millega see tegeleb, miks sellele algus pandi ja millal või mis see WHO üldse täpsemalt on? Nendele küsimustele püüangi mina siin ja praegu vastust anda. Tähelepanu! Järgmine video käsikirja on valminud Tartu Ülikooli Johan Skytte Poliitikauuringute Instituudi riigiteaduste eriala esmakursuslase kätte läbi. Niisiis, mis on Maailma Terviseorganisatsioon? Kõige lihtsamalt sõnastatult on see rahvusvaheline organisatsioon eesmärkiga edendada inimeste tervist, levitades informatsiooni ja osutades humanitaarabi kriisiolukordades. WHO-d võime siin kohal nimetada ka ühinenud rahvaste organisatsiooni ehk ÜRO tütarorganisatsiooniks. Miks? Sest 1945. aastal kogunesid diplomaadid ÜRO asutamiskohtumisele, kus üheks arutluses olnud teemaks oli ka ülemaailmse terviseorganisatsiooni rajamine. Ja nõnda ühel ilusal kevadpäeval 1948. aastal rajatigi Maailma Terviseorganisatsioon. Täna, 75 aastat hiljem, teame me seda päeva ka kui Maailma Tervisepäeva, mida tähistatakse 7. aprillil. Kuid millega tegeleb Maailma Terviseorganisatsioon igapäevaselt? Nagu ma juba eelnevalt mainisin, osutavad nad humanitaarabi kriisiolukordades. Praegu võime ajakohase näitena selle kohta vaadata Iisraeli ja Palestiina vahelist kriisi, mille käigus viga saanud inimeste abistamiseks koordineerib WHO koostööpartnerite abil elupäästvate meditsiiniliste ressursside kogumist ja tarnet ning annetuste kogumist. Samamoodi kogutakse ka ressursse Ukraina sõjas vigastatud abistamiseks. Lisaks neile osutatakse humanitaarabi ka Somaalias, Afganistanis, Süürias ja mitmetes teistes riikides aset leidvates kriisides kannatada saanud inimeste abistamiseks. Peale humanitaarabi osutamise tegeleb WHO igapäevaselt ka tervist edendava info levitamisega, kasutades selleks mitmeid allikaid. Kõige otsesem allikas erinevate nõuannete, statistikate või tervisealaste uudiste lugemiseks on muidugi nende kodulehekülg. Küll aga on nad ka leitavad igal pool sotsiaalmeedias. Olgu selleks siis YouTube, Instagram, TikTok, X või siis neile, kes on veidi vanemad. Jah, nad on leitavad ka Facebookis. Ma olen enam kui kindel, et sa oled WHO kohta kuulnud, kui mitte varem, siis COVID-19 uudiseid vaadates. Vähemasti see sündmuste rägastik peaks veel värskelt meeles olema. Korona regulatsioonidega tegelesid küll valdavalt riigid eraldi, kuid siin kohal oli WHO-l nii-öelda nõuandja positsioon. Sest lapsed, kes veel ei tea, siis rahvusvahelised organisatsioonid, sealhulgas WHO, ei tee liikmesriikide seaduseid. Nad loovad standardid ja annavad nõuandeid. See, kas neid nõuandeid järgida või mitte, on aga iga riigi valitsuse otsustada. Maailma Terviseorganisatsioon mängis olulist rolli vaktsiinide väljatöötamisel, testimisel ja ka inimesteni toimetamisel. Nüüd see kõlab toredalt, kuid sellegi poolest sai Maailma Terviseorganisatsioon väga palju puid selle eest, et nende reageerimine oli kriisiolukorras liiga laiali valgunud ja justkui hilinenud. Sest mitte ainult ei kuulutatud olukorda ülemaailmseks pandeemiaks siis, kui kõik olid juba paanikas, vaid WHO vahendusel saadab informatsioon vahetus justkui igapäevaselt. Lõpuks, kui vaktsiinid inimesteni jõudsid, siis tekis probleem nende jaotusega. Mitmetes riikides, sealhulgas Eestis, jäi vaktsiine üle ja need aegusid, samas kui teistes riikides, eriti just arenguriikides, oli vaktsiinidest suur puudus. Ja see ei olnud isegi mitte esimene kord, kui nad haiguskriisi ajal aeglaselt reageerisid. Sarnane situatsioon leidis aset ka 2014. aastal Ebola viiruse leviku ajal. Organisatsioon väitis siis, et mikroobide maailm on alati üllatusi täis ja seetõttu ettearvamatu. Ka peale koronaviiruse laialdast levikut näivad nad sellega nõustuvat ja tõdevad, et õppisid möödunud olukordadest, kuidas järgmine kord kiiremini reageerida ja olukorda paremini talitseda.